Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangabak ti team ni Bernard iti basketball, ket adda met naawatda a kas gunggonada. Naragsakan ni Monica idi imbaga ni Bernard a mangipatakderda iti balay a kasukat ti kalapawda. Iti sabali a bangir, nakarikna met da Mario ken Claudia iti apal ken ni Bernard gapu iti panagballigina. Iti maysa nga aldaw, indanon ni Anita ken ni Monica ti tsismis a sinikugan ni Bernard ni Sally a kaadalanna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino ngarud kadakayo ti nangaramid iti istoria? Ay, kua, nakuna ni Amo a ti kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay ngarud a ti imbagam ket masikog? Rabakko laeng met, ah. Saan a nasayaat dayta a rabak. Padaksem ketdin ti maseknan. Ala, urayem a paayabandaka idiay husgado. Ay, saan koma met, ah. Ay, pakawanendak. Ti ina ni Sally ti pagkiddawam iti pammakawan, ta isu ti agdarum. Ay, kua, ay, no kasapulan nga innak agparintumeng tapno dinak la idarum, aramidek. Dayta ti maal-ala ti tsismosa a kas kenka. Inka agpakpakaasi iti ina ni Sally. Napan kano met nagpakpakaasi ni Anita iti ina ni Sally tapno dina idarum? Apay koma nga idarumna? Indanonna kano ken ni Monica a sinikugan ni Bernard ni Sally. Nagsaritaanmi laeng nga amangan no masikugan. Indanonan a masikog. Ah, pati sika, Amo? Inatapmo a masikugan? Imbagana a kanayonda kano nga agkuyog. Imbagak met a ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Ay, kasta gayam. Ngem indanonna met a masikugen ni Sally. Oh, sinobraanna ti nagtsismis. Ay, kasta met gayam. Pagmadianna ket ti nakaro a tsismosa, ta dina malapdan ti ngiwatna, Amo. Ket pinakawan kadi ti ina ni Sally? Wen a ta, nagparparintumeng kano met, Amo. Oh. Ania ngay ngaruden ti itsurana a nagparintumeng? No siak, diak la ketdi kayat ti agparintumeng iti sango ti maysa a tao. Ha? Pakpakawan? Kunam nga asidegen ti ipapanmo iti sabali a pagilian. Matuloy kadi met laeng? Wen, nanang, isu a kanayon ti ensayo. Ania met nga sport ti pakisalipam ngay, anakko? Imbaga ti coach a no saan nga aggiddan dagiti event a marathon ken swimming, makisalipak iti dua nga event. Mabalin kadi ti kasta? Wen kano met, nanang. Awan pay met ketdi ti nangatiw kenka idi nakisalipka kadagita, anakko. No ditoy pagiliantayo, ngem sabali met idiay a pagilian. Adu ti nalaing idiay ngem siak. Ngata, ay ket lalaingem ngarud a. Madanaganak, nanang. Masiguradok a nalalaing dagiti aggapu iti agduduma a pagilian. Sally, nagapakayo kadi iti gayyemmo a ni Bernard? Pagkunaanyo met a nagapakami, sir. Ah, kunak no nagapakayo. Ala, urayem a malpas ti trainingna, ket agkuyogkayo nga agawid. Saan pay siguro ita, sir. Nasipnget met ngaminen no agawid. Isu nga imbagana nga umunaak kanon. Ngem, uray iti bigat, madlawko a saankayo nga agkuykuyog. Nasapa ngamin nga ag-jogging idiay bantay sakbay nga umay ditoy pagadalan, sir. Ala, sapay koma ngarud, ta masupapakan ti adu a rigrigatna. Dayta ti kanayonko nga ikarkararag, sir. Sapay koma ta agballigi tapno agbaliw met ti panagbiagda. Bernard, nanganka kadin? Saan pay. Inurayko a nalpas ti klasem, ta aggiddantan. Nagbalonka kadi? Inta la manganen idiay kantin. Diak ngamin nagbalon. Inlak-amka iti balonko. Mapanta idiay sirok ti kayo. Presko idiay ti angin. Idiayta a mangan. Apay met nga inlak-amnak? Saanmo met a kasangay, a? Adu ngamin ti innapoy ken masida. Inaduk ti inkargak iti pagbalonak. Intan? Apay, ania kadi ti masida a kunam? Intuno a lamas ken pakbet. Wow! Ti paborito! Sige, inta ngaruden. Sika kadi ti nagluto kadagitoy, Bernard? Ni Nanang, nasapa a nagluto iti bigat. Saan a kas iti sigud, ania? A sika pay ti agluto sakbay nga umayka ditoy pagadalan. Manipud agin-ensayoak para iti Olympics, isun ti aglutluto. Nagbaliw ngaruden no kasta. Dakkel ti nagbaliwanna. Saan pay unayen a naunget. Saan pay unay a mabanbannog. No kasta, bannogna ngarud ti makagapu no apay a naunget idi. Siguro. Manipud adda maal-alak iti basketball, saanen a mapan makitangtangdan. Imbagak a labaanna laengen dagiti lupotmi. Nalabit nga stress ngarud ti makagapu. Isu a napudot ti ulona idi. Ala ketdin, mangantan. Dika met um-umayen idiay bodega ti prutas. Bimmaknangka kadin? Saanen a masango ti anakko a labaan dagiti lupotna. Ta agad-adal ken agin-ensayo. Aya, apay ngay nga agin-ensayo? Para iti Olympics. Kas iti inar-arapaap ni Amo Claudia a papanan koma ti anakna? Diak ammo no inarapaapna. Ngem sapay koma a, ta agballigi ti anakko. Ket no agballigi, baknangkayo kadin? Saan met a baknang. Ngem saankami unay nga agrigat, ta addan pagpuonanmi a bassit. Oh, di agbalinkanton a donya. Saan met, kas met laeng iti sigud a. Ti laeng nagdumaanna, saanak unayen nga agparikut a mapan makitangdan nga inaldaw. Kasta kadi. Ala, labsanka pay ngarud. Innakon idiay bodega, ta adda buyer nga umay. Saanmo met a kadua ni Monica? Dina kano masango, ta bimmaknangen. Ania? Ay, bimmaknangen? Kasta ti kunana. Saan kanon a makitangdan, ta adda kanon kuartada. Dina kanon masango. Ay, kitaem la ti tao. Kasla nakaraman a bakes. Ay, bakes a talaga daydiay a Monica. He, kunam no kallalaingan. Saan ngatan nga umay ditoy? Saan siguron a. Nasukatan la diay kalapawna. Ay, panagriknana ket baknangen. Pudno ngata ti ibagbagam? Ay, amangan no naynayonam manen. Uray damagem kenkuana. Pudno ti ibagbagak. Promise! Lumabasak pay, Monica. Adda kadi matrabaho ita idiay bodega? Ay, adda. Adda ngamin umay a buyer. Urayennak ta umayak man met ngarud. Ay, kunak man no dimo kayat ti makitangdan ta bimmaknangkan. Ania? Ni, ania koma ngay ti ibaknangko? Ket no isu met ti kuna ni Anita. Ay na, diak la nakaumay idi kalman ta naglabaak. Saan ngamin a masango ti anakko ti aglaba, ta makumikom idiay pagadalan. Haw? Inggaraw man ngarud ni Anita ti kinatsismosana. Nalpasen dagiti papelesmo a mapan idiay abroad. Agsingsingpetka idiay, ha? Agbabawiak sa a mapan, Mami. Saan a mabalin. Ta nalpasen dagiti papersmo. Saan a bale, ta tulongannaka ti kabsatko nga agadal idiay. Saan kadi a maymayat no saanka a panawan? Kayatko nga ipakita a kabaelanka nga ibaon a mapan idiay abroad, nga uray saanka nga atleta. Dayta laeng ti makagapu, Mami. Unaam ni Bernard, ta umadani kano ti ipapanna iti sabali a pagilian. Nagtulaganmi iti kabsatko a sabtennakanto idiay airport. Agsaganakan. Inton umayen a lawas ti ipapantayo iti sabali a pagilian. Nakasaganaak, sir. Tiempo ti kalgaw idiay. Saankan a mangitugot iti napuskol unay a kawes. Isu pay nga aw-awitem. Wen, sir. Makadanonakon iti sabali a pagilian nga awan gastosko. Dayta ti pagsayaatanna iti maysa nga atleta. Nalaka pay nga i-process dagiti papeles. Ulitek manen ti agyaman kadakayo, sir. Babaen kadakayo, Matun-oykon dagiti arapaapko babaen iti kinaatletak. Wen, ala, agsaganaka ngaruden, Bernard. Amo, adda met gayam idiay abroad ni Mario. Wen, immun-una ngem ni Bernard. Ngem apay a kasla saanka a naragsak, amo? Damona ngamin a maisina iti dennak. Makariknaak metten iti iliw. Ay, sapay dayta iliw kano ti kabadian a marikna ti tao. Awan agas a magatang para iti dayta. Wen ngarud, ay, agmaymaysaak idiay balay. Diay katulongmo ngay, amo? Ay, diperensia ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayatmo, amo, umayak laengen idiay balaymo, ta kadkaduaanka. Diak kayat ti tsismosa a kadua idiay balay. Amangan no ad-adda a maistresak, agkakanatto manen ti matangtang-ammo. Nagpintasen ditoy Japan, sir? Wen, napintas a talaga ditoy. Duma idiay pagiliantayo. Ngem, aguraykayo, sir. Apay nga no adda makitak a magmagna ket maudi ti babai? Saanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti Hapon. Maudi ti babai no iti dalan wenno iti kalsada. Agpayso gayam ti mabasbasa iti libro. Dayta ti nagdumaantayo kadagiti Hapon. No magnatayo, awan aniamanna, uray umuna ti babai. Ngem ditoy ket saan a mabalin. Uray kadi saan nga agaammo, sir? Wen, Bernard. Ti babai ket saanna a mabalin nga un-unaan ti lalaki. Agpaudida a magna. Saan kano nga agiddan ti swimming ken marathon. Isu a mabalinmo a pakisalipan ti dua nga ay-ayam. Kasta kadi, sir? Ikagumaak ti maka-gold. Ala, aginanaka. Saanka nga agbambannog. Ipampaminsanmonto inton madanon ti kompetision. Wen, sir. Umayka. Intayo pasiaren ti pakaangayan ti marathon ken swimming. Wen, sir. Tapno makitak met. Liklikam ti agnerbios. Relax ka laeng. Ti panunotem ket ti balligim. Wen, sir. Sapay koma, ta inton madanon ti kompetision, ket saanak nga agnerbios. Apay a nalidayka, amo? Ay, inawagak ti anakko. Ngem ti kabsatko ti nakasungbat. Apay a saan a ni Mario ti simmungbat, amo? Makumikom kano iti girlfriend na, kuna ti kabsatko. Kayatna a sawen, dina kakailiw, ta diay kaayan-ayatna ti ipangpangrunana. Kasla kastan, agbabawiak a nangibaon kenkuana idiay abroad. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.